Choć niepozorne, ciężko wyobrazić sobie naszą planetę bez nich. Zamieszkują tereny lądowe i wodne, są bowiem zwierzętami dwuśrodowiskowymi. Jeżeli wytężymy wzrok, dostrzeżemy, jak przemykają w trawie lub unoszą się na tafli jeziora bądź stawu. Zwierzęta, o których mowa, stanowią gromadę kręgowców zwanych płazami. Nieraz mylone są one z inną gromadą, gadami. Obie grupy jednak łatwo odróżnić. Skóra płazów jest wilgotna i pozbawiona łusek. Gady natomiast posiadają skórę suchą i pokrytą łuskami. Płazy dzielą się na ogoniaste i bezogonowe. Do tych pierwszych zaliczamy traszki i salamandry. Do tych drugich przede wszystkim żaby i ropuchy, lecz także rzekotki, kumaki, grzebiuszki. W naszym kraju żyje 19 gatunków płazów. Kolejny, mniej formalny podział płazów zachodzi już ściśle w obrębie rodziny żabowatych. Zastosowane w nim nazewnictwo pochodzi od kolorów skóry tych zwierząt. Żaby zatem dzielą się na zielone, przeżywające swoje życie w zbiorniku wodnym lub przy jego brzegu, oraz na brunatne, żyjące na lądzie, a przebywające w środowisku wodnym tylko w okresie godów. Podobny do żab brunatnych tryb życia prowadzą też inne płazy, między innymi ropuchy szare, które będą głównymi bohaterkami naszego filmu. Płazy te odbywają coroczne, przypadającą na wiosnę wędrówki godowe. Pokonują spory dystans i liczne przeszkody. Narażają się także na różne niebezpieczeństwa, o czym szerzej opowiemy. Żaby i ropuchy to bohaterki naszego filmu oraz, jak powszechnie wiadomo, licznych bajek i baśni. Niestety ich obecna sytuacja, podobnie jak sytuacja innych płazów, nie ma w sobie nic z bajkowości. Zwierzęta te wymierają w zastraszającym tempie, stanowiąc symbol masowego zaniku bioróżnorodności. Szacuje się, iż 50% skatalogowanych gatunków skazanych jest na wyginięcie. Dlaczego tak się dzieje, a widok żaby czy ropuchy w Gdańsku, mieście bogatym w zasoby wody i od zawsze stanowiącym dom dla tych stworzeń, staje się coraz rzadszy? Na to i na inne pytania spróbujemy odpowiedzieć w tym filmie. Jesteśmy w miejscu, gdzie jak w wielu innych dzielnicach mamy staw, mamy oczko wodne, mamy jeziorko, mamy zbiornik wodny, który jest rokrocznie wykorzystywany przez płazy do rozrodu. Oczko jest tuż przy ciągu komunikacyjnym, dosyć ruchliwej drodze, na której w okresie migracji sezonowych ginęło nam do kilku tysięcy płazów rozjeżdżanych przez samochody. I 7-8 sezonów temu tutaj na tym osiedlu zainicjowaliśmy taką zorganizowaną akcję czynnej ochrony tych płazów. Te działania polegały na tym, że rozstawialiśmy płotki wokół tej drogi i nie pozwoliliśmy jakby naturalnie płazom przekraczać, wchodzić na tą drogę. My je codziennie, kilkakrotnie w ciągu dnia przenosiliśmy z jednej strony na drugą i tak to funkcjonuje od blisko 7 sezonów. My do 2 sezonów wstecz przenosiliśmy blisko 10 tysięcy płazów. W tej chwili przeglądamy materiały z lat 2000 bodaj 14-2020. To był Jasiek, który ma 4 lata. W tej chwili Jasiek niedługo będzie już skończył 9 lat, czyli od 6 lat uczestniczył w tych działaniach. Zacząłem przenosić z moją siostrą i tatą płazy, ale też po prostu otwieraliśmy studzienki i po prostu wyciągaliśmy je takimi siatkami jakby, i wyciągaliśmy je. Z takich pułapek, bo okazuje się, że wszystkie studzienki kanalizacyjne na drogach czy w pasach drogowych stanowią bardzo poważne niebezpieczeństwo i taką pułapkę śmiertelną dla płazów, bo jeżeli mamy takie studzienki na trasie migracyjnej płazów, my z takiej studzienki, nie wiem, co tydzień potrafiliśmy 50-70 płazów wyciągnąć z powrotem i je przerzucić, jakby wyciągnąć i uratować. I to, co powiedział Jaś, my to regularnie tutaj z dziećmi robiliśmy. Tatuś! Tak. Mamy już bardzo dużo. Ja mam 3. Ostrożnie wkładamy, ostrożnie. Nie, 16, 17, 18,
Było ich po prostu masa, wyciągaliśmy je setkami, a nawet mogliśmy 1000 ich przerzucić przez płot, a teraz po prostu jak zbieraliśmy je rok czy teraz, jakby zbieraliśmy je, to po prostu tam było ich 2 razy mniej. Chyba nie jest im łatwo, co? Na odcinku kilku kilometrów samice ropuch podejmują nieprawdopodobny wysiłek dotarcia do zbiornika wodnego, by w nim złożyć jaja. Dodatkowo na ich grzbietach zakleszczyć się może nieraz i kilku samców, których od tej pory ropucha będzie musiała nieść ze sobą. Działania realizowaliśmy z roku na rok z coraz większym udziałem mieszkańców, czyli to też nie było tak, że my tylko sami to robiliśmy, to były dziesiątki osób, które wieczorami, my spotkaliśmy się nawet po 30-40 osób z wiaderkami, tu biegaliśmy i te płazy przenosiliśmy. Generalnie w tą akcję przenoszenia ropuch są zaangażowani przede wszystkim ludzie starsi, którzy tutaj się urodzili, którzy są z tym miejscem związani. Potem już też dzieciaki jakoś się do tego zapalają, że jeżeli człowiek nie pomoże ropusze, to ona sobie nie poradzi. No chociażby jakbyście popatrzyły na te wysokie krawężniki, które są dla takiej malutkiej ropuchy nie do pokonania. To jest tak, jakby my byśmy mieli sforsować jakiś drapacz chmur. Na przestrzeni ostatnich 2 sezonów odnotowaliśmy takie dosyć niepokojące zjawisko, bo mając jakby sezon do sezonu, rok do roku taki monitoring płazów, bo rokrocznie prowadziliśmy te same prace w tym samym miejscu, odnotowaliśmy taki gwałtowny, blisko 80% spadek populacji płazów migrujących w kierunku miejsc rozrodu. Czyli jeżeli w jednym sezonie przenosiliśmy 10 000 płazów, tak w ostatnich sezonach tych płazów, które się przemieszcza do miejsc rozrodu, mamy poniżej 2000. To jest bardzo niepokojące. Tak naprawdę nie potrafimy powiedzieć do końca, co jest tego przyczyną, natomiast jest to sytuacja ekstremalna, bo tak duże załamanie populacji rok do roku nie zwiastuje nic dobrego. Od lat 60. jakby te osoby, które mieszkają, moi sąsiedzi, oni opowiadają, że wcześniej jak to osiedle powstawało, to nie dało się drogą przejść, bo tyle było płazów, bo nie dało się stopy postawić. My się cieszymy, uważamy, że to stanowisko jest bardzo silne, bo tu mamy 10 000 płazów rozradzających się. Natomiast to jest tak naprawdę agonia tego, bo tu pewnie było ich 50-70 tysięcy i to wszystko tutaj rechotało. W tej chwili uważamy, że to jest dużo, a to tak naprawdę jest już nic. Natomiast od 2016 roku plan zagospodarowania został zmieniony i pomysł jest taki, żeby na tej skarpie zbudować budynki mieszkalne, co zgodnie z naszym doświadczeniem zakończy się po prostu masakrą i te ropuchy, które tam żerują, mieszkają, migrują, bawią się, cieszą życiem, po prostu zostaną zabetonowane, rozjechane ciężkim sprzętem. I jest to tak naprawdę jedna z ostatnich populacji ropuch w Trójmieście, ponieważ deweloperka bardzo dynamicznie się rozwija. Wiele stawków jest zasypywanych i nawet tak było, że do tego zbiornika przybywały ropuchy, które były zagrożone w innych miejscach. My jako mieszkańcy bardzo żeśmy się w ochronę tych ropuch włączyli, ponieważ te ropuchy są tutaj najprawdopodobniej jeszcze od wojny, bo odkąd pamiętam, ja tutaj się urodziłam, to jest moja dzielnica, mieszkam tutaj 60 lat i odkąd pamiętam, to te ropuchy tutaj zawsze były. W związku z tym takim intensywnym procesem zabudowy my rokrocznie tracimy, zabetonowujemy, osuszamy duże połacie miasta i z tych 100 stanowisk myślę, że w tej chwili na terenie miasta zostało nam poniżej 100 takich miejsc, gdzie płazy funkcjonują. Natomiast należy oczekiwać, że tych miejsc będzie coraz mniej, bo to, że mamy oczko czy jakieś stanowisko płazów dosyć, gdzie mamy liczne populacje, to, że my w tej chwili dosyć silnie użytkujemy transportowo wokół, budujemy ciągi komunikacyjne, to my je rokrocznie rozjeżdżamy. Tu mamy przykład nowej zabudowy w strefie, która do tej pory, przez długi czas spełniała
funkcję zaplecza, funkcję pobytową dla płazów, które zasiedlają ten teren, ale które wykorzystywały zbiornik Wróbla-Staw na cele swoje rozrodu. No właśnie, tutaj sytuacja jest dwoista. Z punktu widzenia funkcjonowania płazów jest strasznie trudna, a nawet bym się nie bał tego słowa powiedzieć, że negatywna, bo zabudowaliśmy w większości obszar, który był właśnie strefą pobytową, odcięliśmy go poprzez układy komunikacyjne i zabudowę od zbiornika. Dlatego wyprowadzenie zwierząt poza miasto, zmniejszenie wielkości tych populacji wewnątrz zmniejsza ten układ kolizyjny, bądź też w drugą stronę. Radykalnie postawić granice, w których ta zabudowa nie powinna się nam znaleźć. Bardzo konsekwentnie wówczas się trzymać i zarówno kształtowania terenów zieleni, terenów buforowych pomiędzy różnymi środowiskami, takimi między zbiornikami, tutaj lasami czy terenami łąkowymi, zachować te tereny, stwarzając może połączenie pewne z obszarów rekreacyjnych, ale z akcentem takim bardziej środowiskowym. Gdańsk, od zawsze silnie związany z wodą, w przeszłości gwarantował płazom dobre miejsce do życia i rozrodu. Obecna strategia rozwoju miasta zmusza jednak do zadania pytania, czy w dalszym ciągu jest w nim miejsce dla tych zwierząt. Nazwa Gdańsk jest przez językoznawców często utożsamiany ten przedrostek GD z miejscem właśnie takim bagnistym, podmokłym. Miasto powstało nad Motławą, ale właśnie też i nad Wisłą i właściwie cały jego rozwój związany był z tą funkcją transportową. Tak? Gdańsk jako port Rzeczpospolitej był uzależniony od największej drogi Rzeczpospolitej, jaką była Wisła. I w czasach historycznych im większa rzeka, tym większa przepustowość drogi. Tutaj w sposób zupełnie naturalny mogła ona być wykorzystywana. Dzisiaj drożność dróg komunikacyjnych niestety związana jest właściwie z dewastacją środowiska naturalnego, z przystosowaniem takich dróg przede wszystkim właśnie do funkcji transportowych. Pod koniec XIX wieku na fali fascynacji technologią, na fali fascynacji instalacjami zaczęto usuwać naturalne cieki wodne, zwłaszcza te mniejsze, które nie miały znaczenia transportowego z krajobrazu miasta. W ten sposób w Gdańsku zniknął w dużej części potok Strzyży, ale również potok Siedlicki, żeby wymienić kilka przykładów. Ta tendencja rozwijała się w XX wieku w dobie urbanistyki modernistycznej. Uznawano, że tak naprawdę te przerwy w strukturze miasta, jakie oferowały nam cieki wodne, nie są współczesnemu miastu niezbędne. W tym momencie mamy już pełną świadomość, że był to błąd. W dobie zmian klimatycznych jasnym jest, i jest to wręcz przeliczane na korzyści ekonomiczne, że woda w mieście pozwala nam na przykład obniżyć temperaturę, co pozwoli nam ograniczyć zużycie energii elektrycznej na klimatyzację w momencie, kiedy mamy do czynienia z falami upałów. Widzimy już również w tak zmienionym ekosystemie, jakim jest ekosystem miejski, skutki suszy hydrologicznej. Generalnie w tej chwili w Gdańsku zauważamy, że pomimo stałych wartości rocznych opadów, charakter tych opadów się bardzo mocno zmienia, czyli mamy okresy suszy, okresy bezopadowe albo z deficytem opadów, które przeplatają się z deszczami, które występują krótko, incydentalnie, o dużym natężeniu, dużych wartościach, ale bardzo krótko właśnie. I w tym momencie musimy całą infrastrukturę dostosowywać do tego, żeby opady atmosferyczne, które występują krótko, z dużym natężeniem, jak najdłużej zostawały w miejscu wystąpienia, na przykład właśnie w lokalnych obniżeniach terenu, zbiorniczkach retencyjnych, w jakichś ogrodach deszczowych, po to, żeby takie miejsca i taka roślinność dobrana jak najdłużej wytrzymywała potem w okresie bezopadowym.
Współcześnie problemy z wodą w mieście to problemy zazwyczaj albo z jej nadmiarem, albo z jej brakiem, czyli suszą. I obydwa zjawiska powiązane są bardzo ściśle ze zmianami klimatu. I nadmiar wody, i niedobór wody powodują, że musimy troszeczkę inaczej zacząć myśleć zarówno o projektowaniu zieleni w mieście, jak i generalnie o całej przestrzeni, szczególnie przestrzeni publicznej. I takie myślenie stoi za projektowaniem między innymi ogrodów deszczowych, które są częścią systemów powierzchniowej retencji miejskiej. Są to po prostu zagłębienia terenowe o średniej głębokości 30 cm, które przejmują objętość spływu wody, która grawitacyjnie do nich spływa z nawierzchni uszczelnionych okolicznych. Najlepszą inspiracją dla doboru roślinnego w ogrodach deszczowych są naturalne zbiorowiska roślinne występujące w Polsce, takie jak na przykład łąki okresowo zalewane. Ogrody deszczowe i zbiorniki retencyjne pełnią dla człowieka wiele istotnych funkcji. Stanowią atrakcyjne miejsce rekreacji, zapobiegają suszom, przejmują nadmiar wody w przypadku powodzi. Niestety nie są to odpowiednie miejsca do życia dla płazów. Tak, zbiorniki retencyjne w zależności od swojej funkcji albo gromadzą nam wodę, żeby zwiększyć poziom retencji w danym rejonie, tworzyć rezerwuar wody dla środowiska, bądź też są zbiornikami, które spełniają rolę opóźniaczy w sytuacjach deszczu nawalnych, sytuacjach okołopowodziowych. Tutaj ta rola zbiorników dla nas jako mieszkańców miasta jest bardzo istotna. Ale no to też łączy się z tym, że w ramach tych funkcji przeciwpowodziowych te zbiorniki muszą być utrzymane w określonym stanie technicznym. No i tu się pojawia konflikt ze zwierzętami. Swobodny i bezpieczny dostęp do wody gwarantują płazom zbiorniki o naturalnym ukształtowaniu, jak na przykład stawy czy oczka wodne. Staw zazwyczaj traktujemy, że jest to obszar w jakiś sposób naturalny. Tu akurat mamy przykład stawu, który jest pochodzenia naturalnego, polodowcowego i jego układ ma zdecydowanie większą przewagę nad zbiornikiem typowo retencyjnym z racji na to, że uformowanie brzegów w sposób naturalny, rozwój roślinności nadbrzeżnej i roślinności wodnej, ilość osadów, która znajduje się w zbiorniku, zmienna głębokość, ta batymetria jest bardzo istotna, różnorodność linii brzegowej, tutaj nie są to proste linie, tylko pozałamywane pod różnymi kątami. To wszystko sprzyja dla funkcjonowania różnych zwierząt. Proekologiczna idea rozbudowy miasta skupia się na sprawnym gospodarowaniu wodą. Przy tak niestabilnym klimacie jak obecny jest to szczególnie pożądane. Płazy jednakże nie są w stanie przetrwać w warunkach sztucznych zbiorników i ogrodów, w których dodatkowo poziom wody cały czas się zmienia. Za to przyjazne płazom są stawy i oczka wodne jako naturalne zbiorniki niezbędne do składania jaj. Dla ich przetrwania istotna jest także otaczająca takie zbiorniki strefa buforowa, w której będą mogły bezpiecznie żyć. Musi być ona porośnięta naturalną roślinnością, wolna od ruchliwych ulic i asfaltowych przeszkód, jak krawężniki czy schody. Z drobnymi wyjątkami w postaci parków bądź terenów działkowych, naturalna przestrzeń mogąca stanowić taką strefę buforową z roku na rok kurczy się na rzecz miejskiej zabudowy. Z pomocą przychodzi rozwiązanie polegające na przesiedlaniu płazów z centrum miasta na tereny wciąż niezabudowane. Tutaj jednak ujawnia się komplikacja. Płazy bywają nosicielami groźnych grzybów i wirusów, którymi zarażają inne osobniki. Na całym świecie populacje płazów są dziesiątkowane przez choroby będące konsekwencją dynamicznego rozwoju cywilizacji człowieka. Przesiedlanie płazów z jednego miejsca na drugie powinno być stosowane, kiedy płazy nie mają warunków do życia w mieście. Nieuważnie przeprowadzone może jednak przyczynić się do zwiększenia ilości zarażeń. Naszym filmem chcieliśmy zwrócić uwagę i uwrażliwić na trudną sytuację płazów. Wiedza na temat tego, co każdy z nas może zrobić i jak dzielić się z płazami przestrzenią do życia, wydaje się obecnie naszym największym atutem w walce o zachowanie przy życiu tych wspaniałych zwierząt.